Assam pen Arunachal State ahoi along kedo Lakhimpur District along kedo a-Karbi atum along an Karbi Anglong Live abitung atum paledamsi halabangso ahavar along kedo a-Karbi atum keduk kesung aphuthak kachiniji aphan pura haladak kedo rong pho Karbi arong arat pen Karbi Anglong Live angbong chingki chethan padopon. Karbi akhei ta khei kangthim binong. Athe Karbi akhei kedo lake Karbi Anglong pen West Karbi Anglong chotli kedo kali puke madu ta chini. Assam State arlo amat setame ke-ongdung a-district along ta Karbi akhei do. Lasonsi Lakhimpur District along setame ke-ongdung Karbi arong do. Bonta sorkar kachari atum halabangso a-Karbi atum aphan ko-an ardi piponlo, lapen halabangso arat atum ko-an chingthurdunlo, bangso aphuthak Karbi Anglong Live kelang arat atum athengno kevanpiji aphan pura Karbi Anglong Live abitung atum pen adim along an humri damsi chingki chethan ajaimek pamanpon. North Lakhimpur ahavar kedo penang an Karbi arat atum akesung abangke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen punon mate Assam sorkar atum punon kelang kapangkre ajoine North Lakhimpur ahavar kedo penang an Karbi arat atum kedo kethak sungpik khangjang. Jasemet ke Lakhimpur town ajo school college kedun avarsai kave pen danglok voreng avarsai choklem chodam amo nangkave politically keberthip ajoine penang an aningkan pen kesung keboi dopik anlo. Lasi bangso aphuthak kachiniji aphan Lakhimpur ahavar along kedo rong pho a-Karbi atum Sanjuli Killing arong along chingrumsi Karbi Anglong Live abitung pen chingki chethan padoponlo. Bangso aphuthak Karbi Anglong Live apherangke Bikrom Teron pen Lakhimpur a-Karbi atum kachingki chethan aphuthak arjupon sinang. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non neli kedo abangke Dholpur mate Lakhimpur ahavar si dolo. Lakhimpur pen lahelo neli non karjap abangke lake lapu abangke Arunachal border lo, lapu abangke Assam border lo. Aphrang ke dak ke Deherli pu lapuson Karbi arong sung si dolo. Ko ningkan ko-an aphrang alanglitum Karbi atum do. Sitame non abangke ladak pen ke ladak Arunachal Pradesh mate labangso arong pen ke non abangke Karbi Anglong si chedam lapu. Non abangke ladak abangke sorkar atum, Arunachal sorkar atum si non abangke alanglitum labangso farm industry non abangke sok ketiki farm industry alanglitum puponlo. Non abangke neli aphi labangso anglong do, sitame lake Arunachal border lo. Sitame lalo ningduk alam abang lalo ningkan phokep aphrang ke ilitum Karbi atum det si labangso arong chobochelo. Penang an arong dolo Karbi atum, sitame dak pen alanglitum kopi ajoine pen sitame dak pen kethur nanglap nang abangke. Sitame dak pen abangke dam nanglaplo. Non abangke dak Lakhimpur along don pharo le pupe sitame non abangke aphai kom jum hep asonsi non thekponlong, sitame nelitum arong kedamji aphan si nelitum non bor-iponpo. Oh, non amat nelitum Karbi Anglong Live pen nelitum non amat ke Sanjuli Killing arong si dolo. Labangso arong along nelitum Karbi Anglong Live pen jasemet nangkahumri kenangsot pusi nelitum mathadamlo. Athema ilitum district 1952 aningkan ilitum council longdet pen, ilitum hadak hill district longdet pen ilitum hadak abangke ilitum sanchong masanchong rengdok rengni asonsi ilitum chetheklonglo. Voreng avarsai pen chenglok, keklem kedam pen chenglok, contract pen chenglok, development asai pusitame, rong rup kachingthur pusitame, hadak abangke isi hill district mate autonomous council labangso ajakong mate Sixth Schedule ajakong kelonglok ajoine si hadak abangke Karbi atum sitame aphrang abangke Mikir Hills pulo. Aphi ke Karbi Anglong nangmanlo, laso aphi Karbi atum sitame rengdok rengni nangdolo. Sitame lalo ilitum det chemathavong kechokche. Ilitum kaprek, ilitum akhei sitame ake-er ake-ik chepupe pin pen Karbi tangte Karbi. Laso nakthaksi ladak Arunachal border pen kachedai Dholpur pen vangchot arlo an labangso Sanjuli Killing arong. Ladak don pharo sose Karbi arat atum sitame dolo, lake Assam state nanglongdet aphi, statehood nangmandet aphi, halaso ahut komatsi Chief Minister kecho ahut ne ladak sitame Karbi atum hako pen non an 2022 an alanglitum ra rengdok rengni nangdobomlo. Alanglitum amena alam aki sitame chepavirve. Pindeng sumpot sitame ilitum atengsi enbomlang, lapen jutang jubat alanglitum sitame dak pen sitame chepatirpi ponbomlo. Lapen alanglitum voreng avarsai koson tong longne kelongle ne, lapen kosonsi alanglitum kechuk kedo kethak ne, arnivang alanglitum kosonsi kachesong lone, plain district kedodun pulote kejoike alam kali. Sitame alanglitum kosonsi kedo kethak ma lahai hui aputhak nelitum kachiniji aphansi nelitum ri tarlip besi besi nelitum exclusive report pini Karbi Anglong Live pen ladak an nanghumri nangkok. Assam alongri mate Assam State chu kedamtang 26 January 1950 aningkan si Assam abang statehood nangchelonglo. Halaso Assam statehood nangchelong ahut Assam Chief Minister kemandun cheng Gopinath Bordoloi, karlitang Gopinath Bordoloi ahutsi labangso arong sitame, Sonjuli labangso Killing arong sitame nangmanlo. Lasi labangso arong komantu aningkan pensi establish ma, lapen kopi pisi kelong ma kelongle ma, non an alanglitum voreng avarsai pen chenglok. Lapen ladak Assam government under kedodun pen alanglitum jasemet plain district arlo kedodun pen alanglitum kopi pisi kelong ma kelongle ma, lahai hui aputhak alanglitum kesung keboi alam pen chenglok, alanglitum education quality pen chenglok, alanglitum voreng avarsai alam pen chenglok, alanglitum sok chotiki alam pen chenglok. Kosonsi alanglitum rengdok rengni ma, plain district along kedodun abangke joike alam kali, sitame alanglitum kosonsi kedodun ma. Athema Arunachal border pen langdamlo pulote Arunachal border hapu Papum Pare labangso district hapu abangke penang an a-Karbi arat atum dolo, sitame dak pen gang abangke penang an aningkan ahut ason ason alam kipen ajoksi ilitum ha Karbi Anglong chedamlaplo, sitame la alanglitum along abangke don ta dothiplang. Lasi dak arong asar do, alanglitum pen le ethi thini alam arjupon nang. Te cameraman aphan adung an pabang aphan chini. Kardom akhai. Kardom. Te ilitum Karbi Anglong Live aphan nangthandun tha, nanglitum ladak arong kesung keboi alam lapen nanglitum kachibuche, nanglitum establish lahai aningkan aputhak nangthandun tha. Aphrangsi neli Karbi Anglong Live pen kevang nanglitum aphan neli dak Lakhimpur district ahin pen ning aklong pen choro-iklo. Nelitum dak Lakhimpur district kadokave nelitum rong pho do. Dak nelitum Sunjuli 1 nombor lo, 2 nombor dak Torajuli, 3 nombor Pirkhana, 4 nombor Dhekiajuli, lapen 5 nombor abangke Phulbari pu la. Oh, oh. La rong pho do. Rong pho. La nelitum la rong pho pen relok arong tin sitame bang akhai angbong pule pudam sitame lo. Oh. Angbong bong si dodun chom dak nelitum jokta pu pu ke bang akhai lo. Tap nelitum dak kadokave don 30. Oh. La-an armu do non hemcher hemplak pen. Acha. Seta aphrang ke dak nelitum Karbi ongnei lo. Oh, oh, oh. Tame dak pen dampo gutei Karbi Anglong damlap amatsi. Oh, oh. Non nelitum ke achili aniyom si dochot lo. Ai, non nelitum dak don 35 mui do-iklo. Oh, oh. Lapen Torajuli prai don 50 doji. Oh. Lapen Dhekiajuli don 55. Oh. Pirkhana to abang don 25 doji. Pen Phulbari abang don 27. Oh, oh. La rong pho pen la-an armu. Te rong pho pen labangso armu ko-an doji? Ene ningkan isi nelitum census kache-en ateng ke nelitum dak kadokave ko-an yang te nelitum Suri isi bak leji. 1000 asa bisi. Oh, la voters list along kedo-an. Suri isi ra asa bisi chaje bason 400, 500 la bason. Acha, oh. Anchal nelitum la Lakhimpur district kedodun abangphu mate arong. Ante dak Sonjuli Killing arong jasemet kopi pisi sorkar pen nangkepilo? Non dak plain district arlo lut nangdodun kok pen. Dak nelitum Sonjuli lake Killing arong, Killing arong iklo. Non damtang an nelitum ladak nelipo atum kevang ateng ke nelitum aphan nangkethan ateng ke 1947 aningkan si dak vang pusi pu. 47 aningkan. Bharat Swadhin det aphi. Bharat swadhin det aphi lo. 47 aningkan abang la 50 son achikli thepi abang ke daksi nangkepolo pusi chethan. Ta nelitum ke avelang. Avelang, avelang. Kegumdelang. Ta neli po neli phu atum nangkethan alam. Lasi dak vang pen nok kheti si nangkeklem paprang pu helo. Acha. Bahari ang nampi. Ta lahai ke nelitum thekundedetlo. Vang pen non dak nelitum first dak LP school ihum dak rit angbong alongsi kekim ja ha. Laso LP school 1967 alom alom si kekim pu helo. Laso school along. School abang. Ta non ke gutei grant si non gutei sorkar pen lahai building silding ta long-un lap lahai. Tame non kecharli amo pusitame dak nelitum paphik-o lang. Salote prai monit atum mane hajira kachoklem. Lapuson amatsi mane jimantu kapaprang do nai paprang un thekthedetlo. Adap lote mane hajira kangdat aning ave chevangpo hem nangchedeklok. Mane akaprek osomar kepacharli nangji pu anat ta mane matha dam thek-ong-edetlo. Prai bhag mane thalok netum dak don ingkoi ra don thomkep ra pho pen mane don kep bak si akheti deson, baki ke mane pura hajira chongdat mane. Don kep amoi ke dhori lo kheti bati asal asun te. Hai atum non sok kheti hula sok kheti choklem dun menti po. Ola ningteng ahut lapu dangde lason ke suman han akheti choklempo. Lapusi mane purial mukha chepangreng. Ante la, laso LP school pen kaprek ME school, high school pini ke nangpipe ma dak? Kalang high school, ME school ta nangpilo. Mo nangtum hapu pen kevang hala center, Sunjuli center along. Ini ke center ke laso center ma? Center ke lahelo nelitum. Dak non ME school ta dotlo, high school ta dotlo. Seta first la LP school abang ke nelitum Arleng amatsi kakhuli cheng a-school lo. First is amasto lo, Simon Phangcho asopo amen ta hai Men Terong, Men Phangcho. Alang itulang ma? Alang dia kan, non ke. Arlitang Men Phangcho si labangso school ingpu pon cheng le. Ante ladak nanglitum ladak labangso arong, non abang nangtum arong abang ke lake official record lo. Official record lo, nelitum. Ante la nanglitum asanchom along la kaprek kaprek akhei non Boro akhei ta do, mame Adivasi, mame Bihari, mame la Parok atum ta do, Mia atum ta do. Te halatum abang ke la, laso asanchom along ke alangtum ta amena arong ason do ma, man dak laso Killing arong along tong officially kene ponlo, parlo ponlo. Officially mane dak nelitum abang ke revenue village ke kali hai. Ene dhori lok rong ta lai Killing arong pu bonchot. Ta ladak nelitum revenue village pu do, dak 2 nong Dhemagor hai revenue village. Si non lahai akhei atum anta mane la si doreprep lo, chedoreprep. Chedoreprep lo. Tangte la panchayat pini kethurdun pini Karbi atum dolo ma? Avelang, dak lahai abang ke nelitum kachopho masi chophodun-ik edetlo. Bikhek ke nelitum dak population kavedun ajoine. Malom adin ke political along lahai le chundundunji puta. Emethang a-population abang ke asap do nangji. Sirkep bak. Pule tangte lahai population le ilitum ave pulo tangte lahai along chopaprangdun ta asap siksak. Oh, lalo, lalo. Lapu amatsi. Neliphan non adhu panchayat election ahut ke inut banghini nangpu member abang ke thurdun haiji. Sitame neli mat lam pidun-ik e. Ante lalo non nangli dak arong asar lo. Lasi nangli ahin pen kopilo kipu kangtung jasemet Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan, hapu ke MLA ta dolo, EM ta dolo, CEM ta dolo, minister anta chu kedamtang government ahut ke minister ta longdunlo. La Hills HAD minister ta me longdunlo. Kethe keding ke hapu Karbi Anglong pensi ke-onglo. Halatum aphan kopilo kipu kangtung, athema jasemet Delhi sitame Karbi Bhawan do, Guwahati sitame Hemtun do, Karbi Hostel do, pen kabe Bangalore sitame Karbi Society atum aphan ta kopine kerap dolo, nani nani ason son hostel sitame kim rang ponlo, jasemet lo charli paphrangji aphan itum akhei pu sitame. Sitame dak Lakhimpur arat atum aphan kopisi akerap non amat ke nangtum chetheklonglo? Nelitum dak Lakhimpur district ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CM kehai aphan neli ning aklong pen kachiningri kangtung alam ke lapu ke. Athe nelitum Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi. Nelitum jiman khini mane paprangdun nai nelitum paprangdun ik thekthe. Athe dak bang angbong na kachuthi jikunu la panchayat anat pusitame nelitum kachuthidun aniyom si nelitum churidun nangkok. Sitame kachuthidun ahut sitame ahut pen ke nangtitikang rok lapuson ta do. Lasi dak nelitum lahai pen chelangdamlo tangte nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta nelitum chiningri ingtungduk, chohang ingtungduk. Athema nelitum Karbi pulo tangte Karbi Anglong kedo Karbi ta he Karbi lo, nelitum thoi kedo Karbi atum ta he Karbi lo. La bosira nelitum kachorap pu abang ke nelitum chohang ingtungduk. Nelitum dak Lakhimpur district kedo a-Karbi atum non amat mane isi akesung lo, lo kecharli osomar atum. Dak 50% api apo atum mane kachongdat pensi dak mane osomar atum aphan lo kepacharli. Lasi ek nombor alam abang ke la lo kecharli atum ahubidha kemesenji aphan Karbi Anglong CM Sir Tuliram Ronghang aphan neli ning aklong pen neli chiningri kangtung ik ke lahai lo. La lo kecharli osomar atum kejoi keji aphan alangli ladak hostel isi nangpi asonte. Karbi hostel. Karbi hostel, lo kecharli osomar atum aphan Karbi hostel isi nangpi asonte nelitum Lakhimpur kedo a-Karbi arat atum lapen lo kecharli atum ning arongji pusi neli ning chethedam. Athema non dak nelitum Lakhimpur district dochom a-Karbi atum osomar atum pacharlidun aning hang pu sitame haladak kebidun thekthe ajok mane kisuman osomar atum matric pass pen pa-iri buk, adhe atum higher secondary pass pen pa-iri buk, lapusonsi mane dokoklo. Athe hadak mess bidunji, hostel bidunji pusita athai ave, ba son bhara ahem bidunji pusita lapuson ta bidun thekthe, chiklo jon jon alongsi hem bhara loksi 2,000 3,000. Lahai kepidun thekthe ajoine la api apo atum ta mane la paporhai thekthedetlo. Lasi sir aphan neli Tuliram Ronghang sir aphan, CM sir aphan chiningri la Karbi hostel abang ke ne pipi asonte ning arong parpikji pusi neli. Ahok lo alangli dak rong asar tame labangso alam klardak pen nangpachinidunlo. Nelitum Karbi Anglong Live pen tame nelitum dak kevang pen nelitum dak kesung keboi alam aputhak nelitum chinilo. Nelitum ladak ground zero report si nelitum non pibomlo. Lasi nelitum tame theklonglo, ahokpet kesung abang ke lalo. Athema lo kecharli jongsi paphrangdunde pulote ladak kedo asan chom atum ta paphrang un-e. Athema dak Karbi atum ta lo charli jongsi ave, doctor engineer mandun abang ave pulote laso arong ke hako ateng kosonsi kedo ma hala aphi si chirui thurongpo. Lasi Bangalore aphan kerap ason, Guwahati aphan Karbi atum aphan kerap ason, Sonapur aphan Karbi atum aphan kerap ason, dak Lakhimpur Karbi arat atum aphan sitame tongsekot prapjin pen ladak Lakhimpur town along amat Karbi hostel kimrangponlo pulote penang an dak pen lo kecharli osomar atum hadak kedodun pen lo charlidun longpo pusi nelitum ta ningthelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang akehai aphan sitame chiningri, lason thakthak si dak kaprek kaprek arong pen nangchetongdun do, alanglitum pen le lamthe si arjupon nang. Cameraman aphan paklang. Konat arong pen none nangli abang? Neli rong ke Kerekjuli pu. Kerekjuli. Bisi dak ke Pisola pusi chethangthang di. Oh, Pisola. Prai Karbi Anglong asor atum anta Pisola pulotangte senang chini. Pisola. Pisola pu ke pi aphan lo? Pisola pu ke hadak pini son ward ta pini hadak si puri hedi. Pisola pini ward hedi. Oh, ron dolo. Award, award, award. Ako lapen ke Pisola men pini abang ke non ke la-an chini un parpis tame hadak Pisola pu langroi si do man hedi. To halaso langroi ha nelitum aphu atum pen kedo ahut pen ahut pen je hoito laso aroi amen si arong men si Pisola pusi bikok lapuson si. Ate la Pisola arong along ilitum Karbi population ko-an do? Hadak ke mo pen lapu Sonajuli arong asar. Arong asar alangli tame pachini ponlo 50 ghor do pu, kalang lake nelitum hadak 50 ghor do. Don phokep do. Don phokep do. Ante don phokep angbong boreng avarsai komat me longlo? Mane boreng government job mame longlo ma, mane service longlo ma mame? Non ke lapu ke ave hedi. Ave lang di. Aphrang lason pini forest ahin pen do pulo hedi. Tame non ke retire lo mane hedi. Non ke ekdom government pen kacherap lason government job kedo pu ke ekdom pura avelo. Totally avepin lo mane. Oh. Ante lo charli ahin ke paphrang koson angdeng lo theklo. Mame doctor engineer nangman abang dolo ma, mame kacharli MA BA pass abang dolo ma hadak anta? Labang ke avelang. Avelang. Ladak non kecharli atum ke kedo kedo inut banghini hedi, sitame non ta jobless si dolang. Jobless si dolang. Ke anpar ke hadak kecharli avarsai kesung ke asap sungkrung. Kopi pilo hadak ke kesung nei non nanglitum chetheklong? Non kesung nei ke lason school ke ave pupe hedi. School ke nelitum village along mata dolo. Puvoiphit tame jitu arong hadak adon arap atum kedo atum kachoklem chodam mane pini landless atum hedi, longle kave atum pen ajok mane osomar atum aphan kecharli ahin athu kepaphrang pon thekthe, di amethang pen mane kachotoi pon thekthe. Oh. Ako lapen ke sorkar ahin pen ta kerap ta mane la-an lapu-an avedet, lason di pon hedi, lasi kecharli abang ke weak pi abang dak abang hedi. Ini ke constituency ke komatlo la, LA ke komatlo? MLA komatlo hadak? MLA non present ke pu la Dholpur along Omia Bhuyan. Doctor Omia Bhuyan. Alang vanglo ma, nanglitum along? Kevang kevanglo. Puvoiphit ta pu Karbi Homaj aphan pu secretly kevang pen kachingki lapuson mei ke avelang. Avepin lang. Sitame alangli kevang kevanglo, sitame son rat pen kachingvai pu abang ke. Avepin lang. Avelang mane. Te nanglitum ta bor-i ponpedet ma? Nelitum ta bor-i ke bor-i ponlo tame hadak ke. Nangthak dak riti le he. Nangthak ke nangthak la-an pen kuri re he. Alangtum mai meeting tang parju dundun he. Sitame nelitum ta hadak political level anatthu kedun amonit abang avedet akarone, strongly avedet apot karone la-an abang mei sitame chetong thekdet le hedi, ako lapen. Ante dak pen mame dolang ma kaprek arong? Na, dolang ma? Oh, ta pu camera son paklang. Wani khanda ti kona. Ante sorlo ahin pen nanglitum hadak labangso ahavar pen sorlo atum ahin lo charli ahin kopilo katora ke, kasiksak kedo? Siksak dam ke lason iklo ho, mane nelitum hadak ke kedo nelitum Karbi pulo tangte nohok sitame kachongdat kachetelo lason angse. Longle phelang ta komre ajoine pensi lason pacharli pon thekthedet iklo. Lasi non nelitum aphan kenangsot ke nelitum ta la Karbi hostel, Karbi hostel jongsi nelitum long pon lokle pu tangte nelitum ko-an ma kacharli osomar atum sitame haladak free pen lason dolongpo, mane free mane lason ho, nelitum mane hadak hostel bidamji ba bhara bidamji pu apoisa abang long thekthedet kachongdat angse pasira. Lasi nelitum aphan non bortoman nelitum kenangsot lo Karbi hostel abang ke nelitum aphan nang. Oh. Ante sorlo ahin nanglitum self help group punon kopine sorkar pen thangnat akerap ave ma? Oh, do iklo he, asap so lason bank pen tame loan lason pi iklo lapen ke ITDP anatthu pen ta nelitum kerap asap ulong pon iklo. Oh. Lason ta nelitum non bortoman lok si sulik bom he. Oh. Ante population ko-an lo nangtum sorlo ahin? Nelitum sorlo ahin mane lason nelitum hadak 55 house do. Oh, oh. Laso 55 house along heri 200, 300 lason ke mane vote list lo. Oh, vote list lo. Vote list lo, lasi neli mane member non kedamjui ahut neli member thordun iklo, sitame neli aso Karbi pulo tangte nohok ta komre kedodun ajoine, lapen ke political leader ke kom ajoine, neli mane hadak 19 ta vote along pen rem idet lo he. Oh. Nangcherapdun abang avedet. Kom hek. Kom hek pon. Oh. Labang kopi panchayat mane kopi aba mane? Panchayat election. Panchayat election. Oh, oh. Te nangli men nelitum Karbi Anglong Live kan. Oh, neli men Rupamoni Rongpi pusi hadak list along diklo sitame neli men binong ke Rupa Terangpi. Oh, Rupa Terangpi. Rupa Terangpi. Ante mami dolang ma? Kaprek arong pen. Nangtum. Oh, kaprek ke avelo he. Oh, nangli nangthan tha. Oh. Cameraman kontak lang itu. Nangli men son? Oh, neli men ke Dorsing Ronghang. Oh, oh. Ante nangli ladak komantu pensi thekdun longlo dak arong? Neli ke non, neli arta ke ningkan 30 nesi dolang ho. Oh. Chipu dak ke thekdetlo he. Oh. Mane birth certificate ke avedet si. Oh, oh, oh. La ningkan 30 pen ke ningkan 20 pen ke chinidun he. Oh. Alang. Ante nangli ke dak amatsi lo charlidun lo? Ladak amatsi charli. Dak amatsi charli. Ante nanglitum la riso ejang atum lo charli ahin kopilo katora nangtum? Katora ke lapu-an do, dak ke Karbi dak kedo atum ke mane lang keplang-o pu ta kali. Lasi akhei atum ta komre. Dong Karbi atum ke. Lahei sorkar ahin pen ta son kerap kelong ahormu ta komlunre. Lahai ando. Nelitum bang. Non ante nelitum la riso ejang, jasemet la student atum aphan le arjupon nang. Pu van bang ha. Oh, komatlo nangthandunji ho? Nangthan, pu le lang, pu le lang, cameraman. Apa, aphi le. Karbi hostel nangvekpo ma? Nangvekpo? Nangvekpo? So-arlo atum aphan, so-arlo pinso pu kaprek kaprek a-building si nangpo. Oh, hostel dolo pulote kopilo nangtum kebi ke? Lo charli ahin. Dak pen ko-an lo kehelo kedam nangji ke? Lakhimpur ko-an helo lang dak pen? 50 kilometer. 50 kilometer dolang. Na ko-an lo charli ke nang ke? 10, class 10. Class 10 lo. Koson lo dak lo kecharli pine katora abang ke? Cycle pine dum kejoi, cycle pine sorkar pen kejoi long ma longle? Longle. Longle lang. Madu aphan ta dak arong student aphan pipe lang ma? Oh. Ante ladak nimarli atum dolang, kaprek kaprek alam arjupon nang. Oh, lapu ke Karbi Anglong Live ke, kelang rat atum aphan pachinipon ingtung, lapu abang ke abarim state footballer lo, Kache Terangpi, Lunsepi da Lunsepi, lapen Karbi Jutang Juda Jubat KCS ahin pen sitame penang chepaduk abang philo dak pen sitame alangli Lakhimpur Karbi arat atum aphan ansose so-arlo atum aphan pachingthurji aphan alangli penang an kabor-i do. Lasi alangli pen le ilitum Karbi Anglong Live pen ketini alam arjupon nang. Oh, ni tangte nangli nangthandun tha dak kesung keboi alam pu tha. Dak kesung keboi non amat ke lalo, mane kacharlidet lapuson kali. Kaprek kaprek ason ta mane kacharli nangji dopik. Anke kaprek kaprek kacharli damji aphan ke lake town sohor damvek nangji. Anke laso kedamji aphan dak ke sop kachongdat kachotelo nani kheti, hana kheti, lason atum saidelo. Anke lason apot hadak ke padam un-e. Hadak ke hem ta anam pen pu tangte kechengsi 5000, 6000 ahem anam pen. Ke laso kacharli damji aphan abang ke mane dodam un-edetlo. Lasi mane paphrang dun un-e pinlo. Mane ladak porhipo jeneba higher secondary an pass po jene tene dunpo anke hem la-an chotlo. Anke latum abang ta kheti si klem unpo. Kacharli aphan town kedamlo pu hadak kedo adim kenangsot. Lasi mane nelitum ladak mane ladak la Lakhimpur along kedo Karbi atum aphan kenangsot ke non amat ke Karbi hostel. Karbi hostel mesen Karbi hostel abang nelitum aphan nangpivek nangpo. Mane hala Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nelitum kachiningri abang ke mane nelitum aphan nangpivek pade nelitum ning arongpikpo. Mane anke ladak kacharli, mane pine ason, pine nurse kacharli damji aphan ko pine private ason, pine charli damji. Mane school det ke kali ke. Kaprek kaprek kacharli adim dopik. Pine ason cutting ko pine tailoring charli damji aphan. Lahai aphan ta mane kedo damji abar sai masi ave. Anke dak pen 50 kilometers bak dolang. Dak Lakhimpur town an kedamji. Anke lasi la Lakhimpur town an dodamlo pulo tangte lalo kenangsot non abang ke. Hadak dodam pen anuttin ta mane charli longpo, hadak osomar atum dodam longpo, ason ason kecharli thekdun longpo. Ansi akeme mane town lo pu tangte kecharli ason dopik. Anke rong ke ko-an lo paphrang unpo, paphrang un di. Paphrang un ta la ME school an porhipo, high school an dunpo. Jene mane higher secondary pass po. Lasi la higher secondary kepass student, matric kepass student Ansi dochot titi lo ladak ke. Komane un abang inut bak mane dunpo he akehelo. Seta bang pharo angbong pen inut anta kavedet si kedolo mane. Imentu ne pen inut bak si dochot titi lo. Lasi non abang lalo netum Karbi Anglong Autonomous Council ahin. Mante ke non amat ilitum ning kechethenei. CEM sir Tuliram Ronghang akehai aphan. Lalo nelitum aphan mane Karbi hostel abang nangpivek asonte nelitum ahin pen mane ning arongpikpo. Lalo nelitum kar-i ke non amat ke. Ante la so-arlo atum kopilo kesung dak non kechethekdam long? So-arlo atum. So-arlo atum ta lasonlo, mane latum ta kecharli ke kenangsot. Sopinso so-arlo puta non kai ke isivetlo. Latum kopine ason charliji pusita ladak amat ke ave. Mane latum ta lo kecharli chot ta chokche, nane sok ke-e sok kerot kecharli chot ta chokche. Ason ason kecharli nangji dopik amatlo. Anke latum kacharli kavedet ajoine si anke non akai ke lo kecharli ke kenangsot. Belek la charli seta lo kecharli abang paphrang nangji. Anke lasi la lo kecharli paphrangdet aphi si hadak kopine ason private kecharli dunji tangho laso aphan abang mane lalo kenangsot ke. Lasi mane ajat pen pusi hadak kedo adim dolote ason ason ta mane charli longpo arloso atum ta. Anke ladak ajat ta kecharli adim ave. Matro la higher secondary, la school, la anchotlo mane kecharli adim. Kopine ason charliji, konane ITI nane charliji, konane lason pu adim seta mane ha town si dolaplo. Ta arloso osomar atum pusita, ba pinso osomar atum pusita. Laso pusi la rong arlo ko-an ma kopi ma kechinidun, la anchotlo. Akaprek pini a-knowledge ta mane ave thudet ason non abang ke. Do ingtung ong ta avedetlo. Kopulo hadak penang an alam ke town sohor alongsi dokok. Dak rong along ke ave. Ave, ave. Laso alamlo labang mane sungkrunglo ladak. Anke laso aphan mane chingthur thekthedet. Non amat ke jeneba pindeng sumpot ke mane kachingthur abang la masap so kejoi muchot abang lalo. Thekdun long nana kai ke nane a-Facebook ta ho kopine ne dothu o masi labang ke. Mane virvedetlo he labang ke endun longbomlo ba nangkejor pine netum ta dobom pusi. Lahai abang asapso hem ta charli longloklo. Oh, la. Seta la anchot ta chokche. Kaprek kacharli ason ta kenangsot arloso osomar pulo tangte. Nane keroi, kibu, ajar ason ason, nane nurse kecharli dunji ta ho kopine ne do o mane. Town along he. Anke la kedamji aphan, kedodamji aphan si mane avepinlo si ha mentu ne akai pen ta ko mane, mane ariso ejang atum si mane town along kopine ason kecharli dampo ke. Mane theklonglepin ason lang dak ke. Non anta. La rong arlo si ko-an ma charlipo. La anchotlo, lasi mane bang penan sopo le do seta dopo, mane piso en seta enpo, la anchotlo kopine ason charliji pu abang dak ke avedetlo. Avelo. Charli dam un-edetlo. Kedo athai kave, town along dodam un-e. Town along ke dodam abang ke avepin an. Lakhimpur lan, town along pu abang dodam abang masi avedetlo. Alam si Lakhimpur a-Karbi puchot he. Lakhimpur a-Karbi pu ke lake alam chotlo. Seta la North Lakhimpur a-town along ke dodun abang avepinlo dak ke. Lason ajatlo, lahelo kesung nai ke non abang ke. Mane hostel nangpivek nangpo nelitum aphan. Ante la jutang jubat ahin kosonlo, ante la ke, KCS ahin anatthu, nangtum la jasemet Karbi ajutang, labangso, nangtum kabirti pon, nangtum la keklem pon, kosonsi nangtum la-an aningkan pen klem ponbom? Lahai mane la jutang jubat pu abang non amat ke, nelitum ke jeneba Karbi jeneba festival, Karbi Youth Festival pu seta ladak pen ke hadak ke la dun seta la kelangdun. Lason dodo lapen ladak pini pina mane MLA ko mane kevang, ko mane minister mane vang pute pini Karbi ajutang jubat pini ason dak paklangdun nang pute labang dundun. Methang pindeng sumpot ke anuttin ta do, pen laso abang ke mane chihung-o la. Chihung-o. Chihung-o. Laso pusi la pindeng sumpot abang virve. Lasi la pindeng sumpot chi pen la kadokave Karbi atum chepangrumpo labang mane lahai chepaklangdundun. Labang theklonglo. Asema penang an havar nelitum ta thekdam longlo la, elam aki abang ke chepangbu asonsi theklonglo. Sitame dak Lakhimpur havar a-Karbi arat atum non puta Karbi alam abang ke hako alam aki asonsi ningje ponbom. Laso aputhak kosonsi nangtum? Labang ke ison mane ning arong meme. Ladak abang ke mane jutang jubat pen danglok lam ki ke mane haladak itum Karbi Anglong ko-an ma ladak laso ateng lang. Itu. Mane virve. Alam abang osomar osomar kadokave ta thek. Sarpi sarpo atum ta mane apai apo atum ta chethan mane Karbi alam ke mane methang alam pusi chepavir nangne. Laso alam anuttin apai apo ta chethan. Mane kosonlo, elam iki le kevir lote lake khai kevir, jutang jubat le kevir lote lake khai kevir angthek. Laso pusi laso abang ke ladak abang ke chepavirve kar anuttin apai apo atum ta chethan. Methang alam ke thek nangji ba methang apindeng sumpot chi-i nangji. Ison dak pini akam le rong rat do puta methang pindeng sumpot si chi-i ladak ke. Ke non abang ke Karbi Anglong Live nelitum dak kechengsi nelitum dak officially nangkehumri chenglo nelitum a-channel pensi. Lasi nelitum a-channel through di nangli pilo pu kangtung Karbi Anglong Autonomous Council non charibom mate dak arecho lo Doctor Tuliram Ronghang CEM, alangliphan pilo kepu kangtung abang ke jasemet nangtum so-arlo ahin pen abang. Non nelitum so-arlo ahin abang ke lalo. Nelitum aphan non abang ke mane la kacharli aphan. Kacharli pine, kacharliji lason aphan mane nelitum aphan mane hostel abang nangpi nangpo. Nangpivek nangpo. Mane sodak pen mane prapjin pen mane mesen hostel mane nangkimpi nangpo, nelitum kadokave ta ladak ta kachetoiji aphan bor-idunpo, kacharli damji aphan bor-ipo. Lasi mane la hostel abang ke mane la, mane ilitum ning chethenei. Mane sir la Ronghang, sir Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nelitum kachiningri ke lalo. Along tin adim ta arjudun long lapen thekdun long mane Karbi Bhavan, Karbi Hostel, Delhi along ta do, Shillong along ta do. Lapusonsi kimbom, Biswanath Chariali, lasonsi mane kaprek kaprek adim along ta dolo he. Lasi nelitum aphan ta mane nangpivekji. Athe hangdun nangkok ke, nelitum ke hangdundedet lang. Oh. Laso apotsi non abang ke hangdunlo lapen ning chethe nangpivek nelitum aphan ta. Lasi nelitum kadokave mane laso abang mathalo he. Chulo meta mane hangdunlo te neli sa ilitum ta longji. Athe nelitum Karbi Anglong ateng ke mane la Doctor mane Ronghang sir penang an akimi akam klem mane. Development aphan vangpik. Alangli development kevan ajoine si alangli doctorate ta ke-enlo. Oh. Lasi ta mane, nelitum longvekji pusi ning chethe. Oh, lalo. Ante dak kaprek dolang ma, komat nangningjedun kangtung. Komat dolang ma? Hala pule paningje. Oh, ningje. Mami ningje thuilang ma? Mami ningje thuilang ma ho? Ante lalo, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen helo channel pen nelitum hadak Karbi Anglong pen ladak nangkehumri chenglo. Lasi dak nangkehumri pen nelitum penang an alam nelitum alanglitum ha kecheng pen 1947 pen non an 2022 alanglitum ha la Assam statehood 1950 to 2020, to 26 January, la bachu kedamtang 26 January 1950 aningkan halaso ahut, Gopinath Bordoloi Chief Minister kedo ahutsi, labangso Killing arong sitame, Killing arong chot kali dak ke rong pho ne sose lapen kadokave pen suri isi sose voter list do sitame alanglitum nonputa ningduk alam abang lalo, nonputa alanglitum ladak Rongber Rongthak arat atum, Karbi arat atum, ilitum hadak Karbi Anglong ke ilitum ke Sixth Schedule ajakong do, ilitum ke Autonomous Council ajakong do. Laso ajakong do pusi penang an voreng avarsai pen chenglok 30 department sitame cherai longlo. Penang an voreng avarsai sitame hadak abang ke rengdok rengni asonsi hala dak kedo Karbi arat atum abang chetheklonglo. Sitame ningduk abang ke lalo, angtan kedo Karbi arat atum jasemet lapu Lakhimpur, North Lakhimpur kedo Karbi arat atum nonputa voreng avarsai alanglitum chodengdunlok lapuson avelang. Lapen ke lo kecharli ahin paphi pik an lang, jongsi lo kecharli ahin nonputa paphi bomlang pule ningkan phokep alanglitum aphi chirui jui asonsi thekponlong. Lason thaksi alanglitum ke longle phelang kave pen chenglok, alanglitum keduk kelak pen chenglok, kesung keboi thepik lasi alanglitum non akemang abang ke ladak Rongber Rongthak arat atum akemang abang ke dak North Lakhimpur a-Karbi arat atum akemang abang ke haladak non kedobom sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan dak arat atum nangchiningri kangtung abang lalo, alanglitum ahin pen jasemet lo kecharli ahin paphrang nangji, lo charli paphranglo pote lake khei amoi arbunglo lapen ke development ahin punon ajat ke kachinidun apirthe kathe angdun apirbi ke lake education helo. Lasi labangso education abang jongsi paphrangdunji pote dak a-Karbi arat atum aphan to tongsekot so, dak Lakhimpur town along masi masap ovet alongle sitame endun pen ladak Karbi hostel kekimponji aphansi alanglitum akemang dolo. Karbi hostel jongsi kimponlo pote so-arlo sopinso sitame lo charli ahin paphrangdunpo lapen kaprek kaprek dak so-arlo atum nangthandun ateng sa, asonsi tailoring ahin kecharli punon mate self help group ahin punon ajat ahin sitame dak charlidun longpo. Lasi ladak alangli pen sitame ethe vet sitame alam ilitum arjupon nang. Alanglitum ke Lakhimpur town alongsi hem bhara alongsi alanglitum pu machi suet avoreng avarsai pen sitame alanglitum choklemdun bomlo. Sitame alanglitum sitame penang an ke hadak kedodun pen penang an dak Rongber Rongthak Karbi arat atum aphan ahut pen ke kopine sung padet padat sitame kerap lapusonsi alanglitum thekponlong. Lasi alangliphan pen ahem asor atum aphan choro de un-e. Lapen alangliphan nelitum Karbi Anglong Live pen sitame chorolo, si nangli labangso journey aphuthak nangthan un tha. Oh, kardom aphrangsi Karbi Anglong Live aphan kardom pajirlo. Nelitum hul Lakhimpur along kedo Karbi atum non het ke voreng avarsai kelongdun abang ke bangkep nisi do-iklang. Oh. Non anta. Lasi la kacharli ahin kavedet ajoine si non anta la-an vetsi dokoklo. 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 Nonke. Ko-an aningkan half 1950 pen langdamlo pulote non an ke 2022 lo. 22 an lo. Penang aningkan 100 ta kali pon parde. Kalang. Oh. Lasi la kacharli ahin kavedet ajoine lason mandetlo, lasi non nelitum la Karbi Anglong Autonomous Council ahin nathu pen kachiningriji alam ke la Lakhimpur district la North Lakhimpur along Karbi hostel isi nangkimpi thek asonte me parlo pusi nelitum la Autonomous Council aphan chiningrilo, Doctor Tuliram Ronghang CEM kehai aphan. Lalo anuttin akemang ta lalo, lasi jongsi labangso ademand mate labangso akemang jongsi klempi unlo pulote dak a-Karbi arat atum ke kaike mata Doctor Tuliram Ronghang CEM aphan choro verpo la.